Bangkay ti maysa alakay itinasarakan ti uneg ti Kalapaw nga mag-agnas. Amasarakan ti Busawit Hills, San Ramon, Magsinggal, Ilocosur. Kapuanan ti maysa a report napan ti kaming iti kapulisan itinatakamat nga ili ngayon dadaulwan ni Police Senior Inspector Arsenio Ramos iti mismo a crime scene. Ket ditan anatakwatan ti bagi ni Federico Onciano E. de la Cruz alias Vicente nga marunrunaw nga adda madi nga angutnan. Ti biktima nga Onciano kitagtaw enti 64 may sa Amannalon nga agdama a Barangay Tanod Federated President iti Barangay San Clemente iti nasaumet lang nga ili. Sigun ti investigasyon ti kapulisan, ni Onciano kit nagpakada ti asawa na nga mapan makimisa iti oras ti alas 4:30 iti parbangon. Ket ditan nga kaniton, ket saan nga nagsubli ni Onciano iti pagtaingandan. Iti sumarunong nga aldaw, nang rugi nga nagbirok iti pamilyanan. Kinggana nakita dati unusar ni Onciano a chap-chap iti sango iti Kalapaw. Nga ditan nga inasiganda ket naangod dati saan nga nasayaat nga angot. Loktan dati arwangan iti Kalapaw ket nakakandado met daytoy. Gapuanan ti saan nga nasayaat nga angot. Nagpatulong dati kameng iti kapulisan. Ket ditan ang takwatan da ni Onciano nga nakaidda iti papag ang nagsagrap ti naduma-duma nga donor iti bagina kang ronaan na ti muging ang mapapati ang napangur iti bote iti arak ken may sapay iti barukong nga saan pay ammo iti kameng iti suko wenno scene of the crime operative no anya iti klase nga armas ti pinangtiro da gapuanan ta marundrunaw ngamin iti bagi ni Oncianon. Ang motibo dito, according to his family or relatives, malamang na sinasabi nilang love triangle. At yung sinasabi na kasi itong matanda na to, mahilig daw sa babae. Sino bang hindi mahilig sa babae, di ba? So far, kat no i-base tayo dagi nga informations, ken palabasin tayo nga love triangle. Awan pa itatangem, segundo dagi pamilya na, amo na met dagi kamalala na, doon tayo mag-umpisa ng investigation. Bakas makita mo konaktat tayo, madamay ti pinagkangkandak, dagiti kakapsat tayo, dagiti kakadwa tayo ti Saukotim, nga nagapo ti provincial office. Ket noon yan tulad itay maladang ebidensya rita, from fingerprints to amin dijay. So tulad ti pangrugyanan tayo ti investigation tayo. Sigun tinatakamat ng opisyal, love triangle ti pakaigapuan ti pampapatay dakin Onciano. Gapuanan tamamuda ti biktima nga mahilig iti babae. Kit ti pinakipatpatang met ti press corps ken ni Cedric anak ti biktima. Kinumpirmaran met nga hilig na talaga ti amana. Babae ang siguro babae man o baka may nag-text lang na kunwari siya yung babae, yung pala lalaki na. Kasi si tatay kilala ko yan kasi hindi yan lalabas na ng alanganing oras pagka hindi babae. Nakarekobre iti kameng iti suku, di mismo a crime scene, tinaduma-duma nga bala iti paltog, kang ronaan na ti 9mm, 38 revolver, carbine. Ket adda amin dagiti iti kustodiya ti Soko. Ken inrekomenda pay iti kameng iti suku, nga i-cremate ti bangkay ni Oncianon, gapuanan taawan iti remedyo naan. Para iti press corps, Ryan Pardo.